Ga! Ga! Jago! Eh, ngantuak. Jago lu. Eh. Jago je. Ngak. Ang kawan kan di ladang. Yo, yo, yo. Ngantuak. Pek lah beko mak gitih ko. Ah, iyo. Barang. Eh, beko lah, Mang. Capek lah. Eh, iyo, capek lah. Eh, pangku ko den lo, suruh bawa. Aden amak ang. Iyo, dah. Ah. Eh, baliak lah. Lah, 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 Mak. Anu, mana masuak tamak? Wah, tamak, mana, Mak? Sudah sampai ladang ko. Bangun angkok. Nampak, Mak. Ih, apa ngambuk sasamak den ni? Elok lah, Mak. Bek naik ah. Amak ko. Gilo mambunuah awak dah, Mak. Tingga bakul kang. Mak cagak onda ko. Tahan lah, tahan. Cagak lah, Mak. Jatuah tadi, cari lu. Wah. Cagak lah, Mak. Eh, entahlah, Mak, lah. Eh, kayu tu lah, lamo lah. Apa, Mak? Apa, ah, gedang dah. Nah, nah, Bil. Gawak tu dia tu dah. Lah, kan. Ah, karajo lah. Eh, baranti lu, mamak itak tu. Sampai ladang lah. Tak, ah. Caliak dulu tu, ah, ladang. Ang nak iyo amuah ka ladang. Ang ka jadi pahlawan bisuak dak? Ang ka jadi pahlawan dak? Manga pahlawan ni laki-laki. Laki-laki yo? Iyolah. Caliak. Eh, manga mak caliak lo? Eh, ang dak ado laki-laki yo, eh. Amak malahia dia tahu dia laki-laki. Mak tahu dia. Yo, tu aja, ah. Tu, oh, tu, tu. Tu, tu zaman kini ko rancak, Mak. Dah tabang. Eh, tunggu lu. 5 tahun ni. 5 tahun lamo ni, Mak. Rancak karajo, caliak badan, Mak. Salurus badan tu dak. Yang caliak, pangkua tu tingga ko. Badan tu pun dak tahu ang ladang surang. Capek, Stek. Mano durian tu, Mak? Ladang amak. Pak, nak tanyo ka ben ladang. Nyuruah nunggu durian disuruah. Ha, atunyo, ha. Weh, ang ambiak duit amak den. Ang kecek amak den ko. Mak, oh mak, durian mak diambiak, mak. Mak, durian amak. Ah, manga yang bau den? Durian mak diambiak, mak. Wah, oh, tanah den ang ambiak durian den. Punyo aden ko, punyo abak, punyo aden ko. Ah, punyo abak ang kecek. Aden nanam, bo. Amak kecek ko. Aden nanam. Inyo tanah den lurus ka bawah ko, ah. Aku batehnyo cak mak ko. Ah. Mano iko sapadan? Aku batehnyo, aku jalan ko, ko. Aku jalan ko, ko. Iko bateh, iko, iko, iko bateh tadi, ah. Amak ja, ladang amak bateh tu, ha. Iko jalan, ko jalan, ko sapadannyo, ko. Tidak. Aku ado batang tanah, ko, ha. Tanah ko luruih dari ateh tu ka bawah, ko. Ndak ado doh. Ah, tanyo ka abak, bawah, abak. Anu, abak. Alah, den jaleh jo amak yo. Apo? Ah, dari sinan tu, ah, iko luruih mantuak itu, ah. Ado doh, entah. Tanah amak ko luruih. Manga ko, manga ko, oi. Eh, manga kau. Iko tanah den luruih ka ateh ko. Ndak ado tanah kau. Iko le punyo awak, iko. Iko durian tu punyo kami tu. Eh, aku iko sapadan dulu, ah. Ndak ado durian ko punyo kami. Eh, tunggu dah kita. Oi, oi, ah. Oi, oi. Apo ko? Iko tu. Siko, apo batino, oi? Ka siko. Ajar, Mak. Ajar, Mak. Eh, ajar, Mak. Ajar, Mak lah. Oi, manga ko. Tarik, Mak. Tarik, Mak. Eh, tarik, Mak. Kurang ko, eh. Tarik, Mak. Lawak, lawak. Tarik. Oi, Mak. Ai, menanyo. Abah, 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 abah. Tinju, Mak. Ambiak durian, Mak. Oi, apak tolong. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나.